Malawi Today. Tikupatsirani kuyankhula kwa The DC. The DC lero, pokhala kuti ndi la Mulungu, mundilole Amalawi ndikalemekeze Mulungu chifukwa potisunga ndi moyo tonse, komanso mukandilole kuti ndikalankhule chilungamo powayimirira anthu ovutikawo, anthu osaukawo, amene ali ndi ziphinjo zoopsa, amene ali ndi nkhawa, amene amakhumbakhumba dziko lawo lili bwino, amene amakhumbakhumba akulankhula chakumtima koma mwina amalephera. Lero tilankhula nkhani zazikuluzikulu zitatu, ndipo mu nkhani zimenezi muli nkhani za Prophet Bushiri zimene anthu ambiri mwandiyimbira mafoni, kunditumizira mameseji, kundifunsa, makamaka pamene Bushiri zamveka kuti tsopano khoti lamulamula kuti akayankhe milandu yake ku South Africa. Ndipo anthu ambiri nkhani imene akuyilankhula m'malo osiyanasiyana, m'masamba a mchezo, komanso ma activist ena ayilankhulanso nkhani imeneyi. Komabe anthu ambiri mwandiyimbira mafoni kuti, kodi inu a DC, maganizo anu ndi otani pa nkhani ya Prophet Shepherd Bushiri amene akufunidwa ndi dziko la ku South Africa? Ndafuna ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti mafunso anu, nkhawa zanu zimene muli nazo, ine ngati president wa anthu osauka ndili wokonzeka lero kuti ndikaziyankhe. Koma mwina tisanapite ku nkhani imeneyi ya Prophet Bushiri, mundilole kuti ndipite ku Area 30. Kumeneku ndi kulikulu la polisi, makamaka ndikalankhule ndi wamkulu wa polisi amene akutchedwa kuti Mayi Yolam. Amene wawa, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti polisi kumveka ndi nkhani zonyasa kwambiri, ndipo Amalawi ambiri chikhulupiriro kwa polisi chayamba kuchoka pang'ono ndi pang'ono. Ndimati ndikupempheni mamawa uno mupite pa Ndirande, mukawalankhule a OC akundilande kuti azikhala ndi umunthu, makamaka akagwira anthu, chifukwa tu munthu amene ali mu selo ndiye kuti amakhala kuti ndi oganiziridwa, sikuti iyeyo ndi olakwa ayi, pokhapokhapo khoti limupeze. Kundilande kuselo kuli mwana wang'ono amene ali ndi chotupa m'mimba mwake, ndipo achipatala anachita recommend kuti mwana ameneyi apite ku Queens akamupange operation. Nkhani ndiyonena kuti mwana wang'ono wa zaka 11, ngati sali 12, anagwidwa ku Chapima Heights, ku chakumachedwa ku Chapima Heights, tikamayenda kupita chakuchirimba uko. Mwana ameneyo anagwidwa ataba laptop, ataba ndi katundu wina, ndipo atapita pa court mwana ameneyi anamutumiza ku Vumbwe Reformatory Center chifukwa ndi mwana wang'ono. Koma akwa Vumbwe kuja atamuona mwana uja amene akuchitira struggle, anapita nayenso ku chipatala. Atapita naye ku chipatala, anena kuti mwana amene ali ndi chotupa m'mimba, ndipo adapereka date yokuti mwana amene akampange operation. Ndiye ataona kuti kwa Vumbwe ndi kutali, mwana uja anakamusungisa ku polisi ya Kundilande, kumene a OC yake kuzafika siku la lero pa 5 mwezi mwana uja akumukaniza kuti apite ku chipatala akampange operation. Uthenga umene ukuchokera pa Ndirande pompo, osakhalanso kwa anthu wamba iyayi, koma kwa apolisi, chifukwa zikumveka kuti OC ameneyi, kupatula nkhanza zimene akuonesera kwa mwana ameneyi, komanso apolisi amapangidwa nkhanza oti kungochedwa kuntchito ndi a minute amapereka chibalo, ngati akupereka chibalo cha ku secondary school kapena kwa mwana wa ku primary. Tinafuna kuti pena pache tiziphunzitsana, mu polisi muzikhala reform. Polisi ya lero si polisi ya MCP kapena ya MYP kapena ya nthawi imeneyo, ya nthawi ya Weresike yozuza anthu. A OC apandilande mukutchuka ndi mbiri zonyasa kwambiri, ndipo anthu akamakulankhulani mukumanena kuti iniyo muli ndi ma connections ndi chipani cha MCP. Ndipo Ndipo palibe amene angakulangizeni. Taona lero mukumusunga mwana, mwana wang'ono ali ndi chotupa m'mimba, abale ake kulibe, ndipo mukupitiriza kumalankhula mawu amwano, kumanena kuti iwe kwanu ndi kuthyolo. Kuthyolo kunachoka atsogoleri oyipa kwambiri, ndipo ife a MCP tifuna tikukhawuliseni. Kodi tchimo la mwana ndilokuti anabadwira kuthyolo? Taziganizirani, muli inuyo kapena ali mwana wanu ali kundende, akudwala, sakudya chifukwa makolo a mwanayo kulibe, nderero muzikamukaniza mwana kupita ku chipatala? Tiyeni ntchito zina zitikamagwira tizigula, tizigwira with a human face, tizikhala ndi umunthu pachina chiliyonse timene tikuchita, tizikhala ndi umunthu. Izizi zimene akupanga aosi akundilande ndi nkhani yoopsa kwambiri, nkhani yomvetsa chisoni, kuti mwana wang'ono amene tchimo lake anangoba laptop, ndiponso laptop yo zimamveka kuti alipo anangomusungisa, akuyenda musewu mwana uja anthu ndikumpeza nayo laptop ija, ana siyeyo. Choncho mwana amene ujayo akuchita struggle. Tikunena panopa akutha mwezi koma mwanayo sakudya, akuzunzika kwambiri ku jakumachedwa kundilande. Mwana amene anagwidwa ndi laptop kuchapima haisi, akuchapima polisi anamtumiza kundilande, andilande anapita naye ku khoti, akhoti anamutumiza ku Vumbwe Reformatory Center. Ndikumamene akumeneko anamtumiza mwana uja kuti apite ku chipatala akudwala. Lero aosi apandilande akumuzuza mwana kwambiri. Kumene muliko, Mulungu akuyendereni mwapaderadera bwana, chifukwa chimene mukupangacho ndikupha. Izi simukusiyanatu kwambiri ndi amfumu achiruwe akusite boundary uko kuzomba, tikamapita ku Chikupira Primary School. Amfumu amene wanso inu anduna ona za maboma ang'ono mukuyeneranso muazuzule kapena muayendere, kapena anthu wanu awayendere amfumu amene wa achiruwa akuja ni ku city boundary, ku achiruwe city boundary kuzomba, amene wawo akupanganso nkhanza anthu awo a mmuzi. Ndipo munthu akangolakwa akumamumangirira pa mtengo, pa hafu pa mtengo, kwinaku osafika pansi, ndikumumanga ndi zingwe zija amasisira bokosi kumanda, ndikumugonesa pa ujeni pa mtengopo atamangidwa, munthu ali mmalere, atamangidwa thupi lonseli, kummangirira pa mtengo, kumpaka matope, kumuthira madzi ndikumuthiranso chiteze. Amfumu amene wawa akuzomba achiruwe akuyeneranso nawonso ayenderedwe mwapaderadera. Anditu izizi za nkhanza zopanga mafumu sikuti ndiwo mukhawa atu achiruwe waya, aliko mafumu ena amene akuzunzika kopsa, kuwazuza anthu awo, anthu awo akuzunzika chifukwa cha iwowo. Tinayenera tikamakhala m'maudindomu tiziganizira kunena kuti anthu amene tikuwalamulirawa nawonso ndi anthu, amamvanso kupweteka monga mmene tingamverere ifeyo. Choncho ndinafuna Malawi ndiyambe ndi nkhani zimenezi zakuzomba za amfumu achiruwe amene akuzuza ma subjects awo. Tikunena panopa ku Zomba Hospital kuli mzimayi amene siku la mademo atathawa anathawira muchimanga, ndipo anthu anaganizira kuti mwina mzimayi amaaba chimanga, osadziwa kuti akuthawa tear gas. Anamugwira ndikupita naye kwa mfumu, ndipo amfumu ndo amene anali pa nambala 1 kummenya mzimayi pakana kumuthyola bondo, oti kapu yake yasokonekera, bondo lisangayendese, sangayendeso chifukwa anayiswapo ndi hamala. Nkhanza zazikulu kwambiri kupangira anthu a mmuzi mwathu, nzomvetsa chisoni. Dziko la Malawi tikuzuzana tokatoka. So tikafika nkhani imeneyi ya Prophet Bushiri, Amalawi, ine sine wa kumakhoti, ine sine lawyer, ine sine magistrate, koma ndikuyankhani zimene ine ndikudziwa ngati president wa anthu osauka. Bushiri uja ngati ati aphedwe, ati amuphe ndi Amalawi. Ngati kuli ziko limene lili ndi nsanje, ziko limene silikonda anthu ake, ndi ziko la Malawi. Ndipo Amalawi ndife anthu otembereredwa kwambiri, chifukwa tikamuyang'ana ujeni Bushiri uja ndi munthu amene mziko linolo amalikonda. Kukachitika any disaster, Bushiri amakhala pasogolo kuyang'anira, kuonesesa kunena kuti kodi zinthu zili bwanji, kupereka zithandizo zosiyanasiyana. Ndipo Bushiri anayenera kukhala munthu amene akuyenera kutetezedwa ndi akuluakulu a boma. Ife timaonapo maiko ena, taonapo maiko ngati maiko aku America, maiko aku Israeli, munthu awo mmodzi kungoti zachitika zina zache amachita intervene. Komatu sikuno ku Malawi. Amalawi ndi pamene amakondwera akamuona nzawo ali pa mavuto. Amalawi ndi pamene amasekerera, motero kuti atangolengeza ku khoti kuja kuti Bushiri akuyenera kuti azipita ku South Africa, kunalitu kukondwa. Anthu anakondwera koopsa. Amene uja chimunyerere chipako akaona ngati chani, mwakuti mwakuti. Amalawi sitikondana, pomwe mayiko ena amati akangomuona wawo mmodzi kuti khaya wagwidwa ziko lina, amakhonza akuluakulu akumene kukupita ziko limenelo kukachita negotiate. Posachedwa pompano taona Tate Brothers amene anagwidwa ziko lina, kwa ziko la America lapanga negotiate ndi kuwatenga the Tate Brothers, abwereratu kwawo ku America. Koma sikunoko timalolera kuti munthu athu akaphedwe, motero kuti Bushiri uja akangochoka kunoko kupita ku South Africa, muziwe kuti Bushiri uja akaphedwa. And tikayang'anisisa mkatimo, zonsezi akupanga ndi andale, chifukwa andale wa nkuthekanso kuti munthu uja anamudyera ndalama zace, nkutheka kuti munthu uja amamuopa, amaona ngati akhoza kuyimirira upresident. Koma ndikulakwa kwenikweni. Tangoganizirani mmene amathandizira Bushiri ujayo nthawi ya ma ujeni, ma disaster, amakhonza kugawa chimanga ziko lonse. Ngati 2023 Bushiri anapanga chothekerera ku ziko linolo kulithandiza, ziko lopanda masomphenya, asogoleri okuba, koma iye sanayang'anire zimenezo. Anaonesesa kuti wathandiza kupaka na mahelikopita kuchita hire munthu mmodzi. You mean to say munthu ngati amene uja simungamuteteze? Lero ndi pamene mukupanga maupo kuti munthu uja azipita ku South Africa. Kodi maiko enawo amateteza bwanji nzika zawo? And ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Even ku South Africa konko kuli anthu amati akavutika, atsogoleri athu ali konko alibe chidwi chopita ku ziko la ku South Africa kukakambirana nawo ma South Africans kuti Amalawi akuzunzika. Even mmozambiki momu, mmozambiki ngati kuli ziko limene anthu akuzunzikiramo ndi ku Mozambiki. Amakhonza kubwera momuno ma Mozambicans ndi kuwakhapa anthu ngati chakuujeniku kumangochi, kuwakhapa anthu kumakanjirako, koma dziko la Malawi silimachitapo kanthu. Kuwalanda anthu malo awo, koma dziko la Malawi silimachitapo kanthu. Ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti andale ndi anthu oyipa. Ma businesses ambiri muno mmalawi, even ma businessmen achita collapse chifukwa cha andale, chifukwa cha nsanje. Asamuone munthu walemera, amayamba kumusatira, akampempha ndalama akaamana, ndi pamene amampezera zifukwa. So kesi imene iyi ya Bushiri iyi sisiyanapo ndi anthu ena olemera amene siwapezanso mavuto mmalawi momuno. Ku Malawi kunoko sitimakondana, tilibe mtima otetezana kuti munthu uyu as long as ndi mmalawi tiyeni timuteteze. Taonapo anthu ngati ampinga njira jawo atamangidwa, koma anthu ena amakondwera kwambiri, mpinga njira wamangidwa, zayenda bwino, amanyada amene uja akaona ngati angakhale ndi banki. Koma yet mpinga njirayo amathandiza dziko lino, akuthandiza ngakhale matimu ampira. So nkhani ya Bushiri mukayiyang'ana, that is a political matter and it has to be treated with a political solution. And angachite handle nkhani imene ndi aboma. Koma aboma achendani? Aboma okuba, aboma ansanje. Nkuthekanso kuti amene akuyithirira nkhani imeneyi majuwisi, kuyithiramo shuga ndi mchere, ndi andale omwewo akufuna athaneni munthu ujawo. Dziko la South Africa ndi dziko la nkhanza kwambiri. Mukanakhala ena anzeru, mukananena kuti uyuyu ndi wathu, you should not touch him, uyuyu ndi nzika yakuno. Inu ngati mukufuna, bwerani tizayimbirane, muzamuyimbe milandu konkuno. Ndiye kuti zonse zikanayenda bwino. Koma mukuziwa inu kuti dziko la South Africa ndi yankhanza. Daily mmamva kuphedwa kwa Amalawi, daily mmamva kuzunzika kwa Amalawi. Lero mukumutenga munthu wanu kuti mukampereke ku South Africa, kumene koko definitely akampasa unfair treatment, ndiponso mwina akamwalira konko. Ndiye mukufuna akamwalira, akamabwera konoko muuzati nyasa kuti no, we are very very touched, we are very sorry to lose him. Inu zisiru kwambiri. Why can't you bring about a conducive environment, a win-win situation yonena kuti uyu ndi nzika ya Malawi, inunso ukobweresani anthu anu tizakambire konkuno mulandu? Ifeyo sitikukana mulandu woya, and ine sindikunenanso kunena kuti Bushiriyo sanalakwe. Nkutheka analakwa, komano ziko limene mukumpitisa munthuyu, mukumpitisa kumanda, mukumpitisa komupha. Ndipo Amalawi sitikondana, sitikondana Amalawi. Ndi uja mwanache anafera konkuno chifukwa cha uchisiru wa anthu ena amboma, kuti angomulola mwana apite ku chipatala, anamukaniza chifukwa cha nkhani za ndale. Lero mwana uja anatayika. So nkhani iyi ya Bushiri sitikufuna kulowerera makhoti, koma tikungofuna tinene chilungamo, kunena kuti Amalawi sitimakondana, sitimanyadirana. Timakondwera tikamuona nzathu ali m'mavuto, asakwere galimoto yace yabwino, pakana kumusatira, pakana a Interpol. Ndimadabwa kuti pakali panopa kuno ku Malawi ndi ziko lophweka limene olo anthu amankhoza kungobwera kunena kuti tabwera kudzamfufuza munthu, inu ndikumpasa okay. Inuyo kodi galimoto yanu itabedwa munomo ndikupita ku South Africa, inuyo mungapite ndikukayitengako? Itapita ku Nigeria, mungapite ndikukayitengako? Ziko la Malawi ndi ziko lopepera kwambiri, la anthu atsogoleri ofoyira kwambiri, anthu amene amangololera china chilichonse. Even olo nkhani ya malo kumene munati muyisatire, mpeza kuti malo ambiri akutengedwa ndi anthu obwera, anthutu obwera. Koma kumazifunsa kuti kodi inu mungakapeze malo ku Zambia, mungakapeze malo ku Nigeria, ku Kenya, mungakapeze malo ku South Africa? Mukapeza kuti zonsezo kulibe. Ayena amakhonza kutumiza ndege yonse yathunthu ndikukangomutenga ku nzika yawo imodzi. Kaye kaye awo amatchedwa ati Maisraeli, amakhonza kutenga munthu kupita ku America, ku Afghanistan, kukangomutengako munthu umodzi ndikumakachita negotiate kuti munthu wathuyu tipaseni inu a Russia, koma osakhala kunoko ku Malawi. Ndi pamene mukuyisongezera nkhanicha. Enanso mwina ndikumambera ndalama mumbalimu kuti amene wawa usadandaule, titi tikuthandize ndife, koma mukuziwa kuti imeneyo ndi nzika ndithu, nzika ya ziko lanu. Tikuona alendo, ngakhale azungu akumabwera konkuno kumatenga ntchito za Amalawi. Pakana tafika pophweka ndikumpanga munthu ndikukhala MP wathu okuti si wa ziko linotu. Ziko lophweka kwambiri, ziko lomvetsa chisoni, ziko la Malawi limene ndi ziko lotembereredwa kwambiri. So Bushiri asaphweke lero, Bushiri asaoneke chisiru lero. Bushiri wathandiza ziko lino together ndi other pastors amene amafunira ziko lino labwino. Kuli auchenuku, kuli anyangulu, Pastor Nyangulu kuwaliranji uko, kuli a Pastor Rasha Zimba uko, kuli a Pastor Gondwe uko, kuli a David Mbewe uko. Koma akapeza mavuto, boma silimathandizirapo ayi. Sanje beba si sanje, tankukhala ansanje. Even ma businessmen tikunena amo muno Malawi, tapita nolo mpite ku MRA, mukaone mmene anthu akulandirira treatment ya anthu, azimayi ndi azimayi. Pali azimayi ozilimbikira ngati mmene alili munyache wa Glale ujayo, Glale kulilongwe, ndi mzimayi anamanga chimene chacho wa ma business, koma kuona treatment imene amalandira pa M pa border akamabweresa zinthu zimene ziti zitukulenso ziko linolo, kumamutchacha ngati ndi obwera. Tapitani ku Mozambique border, kumuloza uko, mukaone mmene anthu akuvutikira Amalawi. Kuli mzimayi wina ache kumene koko, amayi awowo amapanga business yawo yolowesa munomo fulawa. Amayi amenewowo aku MRA, zina lawo ndizatchula kusogoloko, koma akupanga nkhanza anthu akulimbuli, akupanga anthu nkhanza akumuloza, kumadabwa kuti koma ameneyi ndi Malawi. So Amalawi timapwetekana tokha tokha. Ngati ine ndingapeze mavuto, muziwe kuti wakandipachika ndi Malawi, koma kuona mavuto omwewo opanga mzungu, ndiye ndikumamusekerera. So Bushiri ujayo, mavuto amene akuonawa, akuwaona mavuto amene achifukwa cha Amalawi tilibe chikondi. Amalawi wina ndi nzache, timasekerera anthu obwera, sitikondana, sititetezana ayi. So amene ujayo asazabwere kuno atamwalira. Azakamwalira, muzaona zimene atazapange. Pakanatu guard of honor tu, pakana state funeral tu. Lero mukulephera kumuteteza uje ni Bushiri uja. Kaya mukuopa chani, kaya muli ndi ndalama zache, koma ndinu zisiru kwambiri, anthu osakondana inuyo, anthu amene muli okuba basi. Chimene mukuziwa ndi kuba, palibe chimene mungampangire Mmalawi nzanu. You don't want to protect one another. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ndiye ngati anthu olemera akuzunzika chonchi, kuli bwanji osauka?